ini, guys. Eropa, guys. Guys, kami sudah berada di Eropa, guys. Bersama anak-anak TK kita, guys. Oh, iya, iya. Salah, salah ya kan? I feel, I feel. Oh, boleh difoto kafe, guys. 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 Ah. Yuk, Dek. Duluan dulu. Kami tinggal kami di belakang. Oh, nak naik. Hah? Iyo, tak putar-putar, kena. Entahlah. Oh, tanyoan lo dak, ancak tanyoan main drone lah bisa siko kak, coba dak. Ya. Tanyoan lo dak, bisa main drone dak tu? Ih. Kak, kalau main drone bisa siko kak? Main apa? Malapen drone, drone, drone. Eh, bisa, drone. Bisa. Oke, Kak. Buya is. Halo, guys. Mantap, guys. Ini tak ada cigak, guys. Nanti cajak dong, kan? Salah, ya. Tak ada cigak, guys. Iu. Lai, bisa. Mantap. Ya. Iu. Wak jalan ko dulu mah. Mantap. Mantap, mantap. Iyo lah, Mak. Iyo lah, Mak. Mantap, mantap. Iha. Jadi, onyek anak nak mau betul lah. Ada betul ada. Bang. Rendra. Rendra. Ya. Masuak inyak ya. Karcis lah, karcis bayu. Oh. Nyo jadi lah, be. Wah. Hah? Bang. Ado urang banyak, kau nak bayar ke keluar ni. Alat si ya. Kalau alat si tu. Alat si tu. Taruih tak kan? Siap kan? Korea ada. Woi, lihat doh. Orang, Mary nyuruh-nyuruh. Mary nyuruh-nyuruh. Nyuruh-nyuruh. Utok-utok, Mak, ado lagi. Awak. Naruto di rumah tu. Kampung Korea. Ih.